Salam uşaqlar, 3-cü sinifə aid bizim testlərimiz var, nümunədir uşaqlar. Gəlin işləyək. 1-ci sual. Названия какого предмета начинается с буквы А? А hərfi ilə başlayan hansıdır? Arbuz, A hərfi ilə. Названия какого животного начинается с буквы М? Мы дейirisə, M hərfi ilə hansı? Əlbəttə ki, медведь, A, çünki з заid К кошка, с собака Д. Медведь д варианты д. Название какого предмета на не начинается с буквы П. П Пе, баштамен перцы. Бурда птицы и кендита П G бабочка. П полотенце де мяли. вариант бурда дюздю. Название какой цифры начинается с буквы Н. N-dan başlayan hansıdır? Burda N hərfindən əlbəttə ki bizdə 0 deyirik, düzdürmü? 0. G variantıdır. Çünki P, P6 ş-dan başlayır, 7 s-dan başlayır. 5-ci sual. V kakom slogi jest bukva O? Hansı hecdə O var? Əlbəttə ki, G-də var. Keçə növbəti səhifəmizə uşaqlar. 6-cı sual. V kakom slogi jest bukva Tak N опять-таки, Б варианты да. Название какого предмета начинается с буквы и краткое. И краткое дает баштян йогурт. Йогурт, чунки с сыр, в варенье и инжир. Название какого предмета есть буква И. И херфе хансы. Все есть да, товар. Первое. Капуста, бурда йохту. Тыква. Бурда варшахлар. Тыква, дя, мы видим, что Б – варианты сечерей. Баклажан – ёхту, лук – ёхту. Девятое. Название какого животного начинается с буквы Л? Л – арфинам баштыян, альбят – такие левты, шахлар. Л – арфина. А – варианты сечерей. Десятое. Название какого предмета не начинается с буквы Л? is s-dan başlamayan hansıdır məsələn suluntsı, svitoforu, sır bular s-dən başlayır. Amazontik z hərfi ilə başlayır. 11. tafkacom slovi net bukvy s. Deməli deyir ki, hansı sözdə s hərfi yoxdur. Baxırsınız uşaqlar hansı deməli sözdə yoxdur. Əlbəttə ki, mel sözündə yoxdur. В каком слове есть буква Т? Т hərfi olan hansıdır uşaqlar? Baxın, mart, əlbəttə ki, T var. В каком слове есть буква В? В varsa, deməli B variantı burda seçirik, çünki вата deyə V hərfi var. Belə uşaqlar. Sağ olun, görüşərik.